yn erbyn Owain. Owain yn erbyn Leah! Oh, fi yn caru'r agoriad na, mae y môr ddramatic. Fi wedi teithio lan yr A470 i Gaernarfon am yr her. Yr unig beth sydd eisiau yw Leah. Lle mae ddi, gwedwch? Hi, Rose. Jed! Yeah. O'n i ddim yn disgwyl gweld ti yma. Ie, yeah, wel, mae Leah'n brysur heddi, so fi sy'n neud y her gyda ti. Cool. Ti'n gwybod beth mae hwnna'n meddwl? Be? Mae rhaid ni ffilmio montaj. Hit it! Ti'n rili dda. Diolch. A ti? Diolch. Ti'n barod yn her? Fi'n barod, baby. Bant yni. Come on, e. Ni di dod i ysgol ddawnsio yr enwog anti-Karen am her ddawnsio a hanner. Siwmer y moves di, Jed? Mae moves fi'n eitha tip-top, Owes, ond sa'n siŵr os allai gadw land yr ein. Waw, ysgol ddawns anti-Karen, oedd y rŵtina yn ffantastig. Chi'n joio danso? Nan. Ie, yeah, chi gyd yn briliant. Faint ych chi'n ymarfer? Lot. Ni wedi dod yma am her arbennig. Be sydd o'n blaen ni? Dysgu rŵtin? Na. Dysgu dau rŵtin? Na. Be ych chi'n dysgu tri rŵtin? A fyna beir arbennig yn dewis prifydd y gorau. Tri rŵtin, Owes. Ei, dim syndod bod Leah'n sgeifo. O, ti wedo fi, Jed. Right, gawn ni weld os fyddwn ni'n hip-top neu'n hip-flop. Bach o laff, yna. Meddwl bod fi'n ffynnu. Bydd ti'n gynta di hip-hop, a dych angen bod yn hyderus, pwerus a gael lot attitude pan ddech chi'n neud o. Oh, hyder, pwer, attitude. Brilliant. Yeah. Tri pwynt rili da fan'na. Ie, ie. Gwych. Da ni'n cychwyn efo pen fyny, a da ni'n mynd rownd mewn pedwar. Un, dau, tri, pedwar, pimp, chwech, saith, wyth. Da ni'n codi coes dde, da ni'n plygu fo, plygu, a wedyn da ni'n sythu. A dyna ni'n eitha sleid, alunio, a dyna ma dwi'n dod i canol. Dyna ni'n neud pedwar o fel jumps, a dwi'n dod allan gynta. Dyna ni'n un, dau, a dyna'n croesi, tri, pedwar, a eto, pimp, chwech, saith, wyth. Cae coesau pen lawr, a dyna'n gorffwn y tîn, dyna'n jump allan o'r pen fyny. OK, ie, yeah, mae'n lot i gymryd mewn, ond... Newn ni drioleg gyda cherddoriaeth, a beth ymwneud ti a ddi, fy'n yr cefen, fel bod ni'n gallu dilyn chi... Ie. Yeah. Ie. Yeah. ...a guddio. Ie, yeah, dyna'r reswm, ie. Yeah. Yeah.